थांनाय हराव 39 moro constituency khobjak Phulchori bisibo Moizam Chuduri kamibo nokbar watui kotor phaimabai Bwphang kotor klai nok baikha tei nobo tongnai Shantirong Tripura mungui khoroksa borok sagodo bonka obahi koktoma khnawi MDC Debojit Tripura logologino padimuthayo thangai Khaikha tei Chubachu Khaikha logibo madakha YTF Central Adong Siharamo khoboi tei Tripura mothoni jurojito adong rok